Gítolan na. Gítang né? Gítang né? Nokolu nora kangka gítang ma. Nokolu. Ngo simen sé. Sé jega sé dum nokolu. Dimo? Simen sé. Nokolo. Sék sék gíta. Sék sék gíta. Aru séko? Hello? Bulu Dimo pílu. Sék sék gíta. Hello? Sék sék gíta. Guys, appíngém kumríksudung, ngok Tayung Oma channel sokké appíng Mising réngam kumríksudung. Guys, simen sapori gídak supak, mane yum mayir so na. Kapila yum mayir so gípénam pídu né. Mane simen sapori bo raga midu na. Ampe raga solil dung mane, odokké ake ake ladai kabong, kintu simen sapori bo mayim kolokko solidung, si yum second day, ampil kangkol gídung. Odak dokké mane kangkumada raga mamparak bona, baonangé hok, ragé hok, kangkumada. Ampila kalula dungai, oro kanin sirung émna kangkol gídak bona. Ké ngolang ale ngolukké nani ngomat gídak kato. Le bí agot agot pé gíl gída. Tulang pílík takbong ready aru. Aka supak gípoi dei kalu to. Dak bona ansik ansik pé ansik amnang os surni yeru suta. Processing gíla do pura lagi ase émna. Aka duktin gídak bona kalu to khon. Katok ma. Sé odokké ngoluk field football khelilung. Odokké guys, dekapam pulin takbong, odokké mane ajon ektangko kudom na toka luna bumsin. Mane toy hapo dubo na gípungu yebong na gubar. So dekapam main road tu tak. Odokké guys, sé mane simen sapori sé ngolukké puli bul dudak, ngok video do, malakon video katoi pé. Bul sapori dudak né émpila supak mane rag desin arombo mada émpila buluk room sok gíyala jirai seporongai puli. Malai gítok dungkun norokké. Odokké sé Rumi bí sin dudak. Rumi bane sul pick up sul dung kangkuto. Hai, embi tepino. Buluk hai dé. Odokké Purnima oi guru bona. Hai, hai, hai. Makeup na. Duli kokki odokké ngolu kampol gurung ada ka. Odokké sé buluk room dé bonai. Odokké kal duta pen bulusin gíye mane lekop kaye bona. Odokké guys, supak mane apin dopoye. Bulu mane ngolum apin dopoye na ongor kake. Odokké arombongi mara sulopé mane 9ta rok arombong mola gamda apin dogelang yupongi kaya sun kinma bona. Supak apin dopoye kato koi ngaji kan. Sé ongolang éngé oying, sé kaséké éngé oying dola aipé médakji lusulangka, régel daboyé, ngokkodé budodo. Odokké sé ongo prai. Odokké pikalas pialas noddu. Odokké luposudubona. Odokké guys, katok sé mane ragi koso putakbona. Sé. Lengela odokké sé ngoluk konéng kelur. Mépodubone gípíla. Tani baja gímar baru de. Sé ngoluk konéng kelur sé mitapan doyém na. Ready lu. Ngolu gíyalakbona, ticket bidubong dak, arombo dubong, émpila gíyal gílakbona. Kato, gari. Gari, gari, bhir kama arang ala tani, bhir kama song kintu bair sé besik tani kama. Ko guys, mane ticket katidubona 100 tokiya. Logai, soroké ticket katidung émna dak dak lar. Oril dukdung émdak are. Kalu dusin kalu masin bulu. Hai Purnima. Ngolu kanam lékang é gíta kai kairubo. Kato. Ticket gíyarakbo. Ticket sém so dekai po de. Aku mayaleng mamda. দৈৱকীৰ গৰ্ভজাত প্ৰথম সন্তান কীৰ্তিমন্ত। হয়, দৈৱকীৰ গৰ্ভজাত প্ৰথম সন্তান কীৰ্তিমন্ত। সেনাপতি, যুৱৰাজ, দৈৱকীৰ গৰ্ভজাত প্ৰথম সন্তানৰ পৰাতো মোৰ মৃত্যু নহয়। হয় যুৱৰাজ, দৈৱকীৰ গৰ্ভজাত অষ্টম সন্তানহে আপোনাৰ প্ৰাণ। এই বালকক তুমি লৈ যোৱা বসুদেৱ। এই বালকৰ মোৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই। এই বালকক তুমি লৈ যোৱা। দৈৱকীৰ গৰ্ভজাত অষ্টম সন্তানৰ বাহিৰে অন্য কোনো বালকৰ মোৰ প্ৰয়োজন নাই। এই বালকক তুমি লৈ যোৱা দেই। এই বালকক লৈ যোৱা। অপাৰ করুণা। যুৱৰাজৰ অপাৰ করুণা। যুৱৰাজৰ অপাৰ করুণা। সেনাপতি, মথুৰাৰ শাসনভাৰ মই পৰিচালনা কৰিম। মোৰ শাসনকালত মথুৰাৰ সকলো প্ৰজাই অতি আনন্দৰে দিন। জয় মহাৰাজ কংসৰ, জয় মহাৰাজ কংসৰ, জয় মহাৰাজ কংসৰ। মিলাইতে কৰিব। অল্প তো মিলাইতে কৰিব লাগে।